أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца гьаб хобалда хурхараб жоялъул бицунеб дарс тун букӀана, хобалда хурхун гьарулел гӀадамал шаригӀаталда данде кколарел какарал цо-цо гӀадатазул баян рехсолеб бакӀалда. ТӀоцебесеб гьезул нилъеца рехсезе буго, иншаллагь, чи хвараб мехалъ 40 къо тӀубай гьабулеб бугилан абун данделъи гӀайиб гьаби. 40 абула, 42 абун гьабула, гьанже гъоба буго жеги анкь гьабулел абун рукӀуна. БатӀи-батӀиял жал гьарун руго гъол гӀадамаца, гъолъул хӀакъалъулъ бицинеха. Гьанже хварав чиясул рухӀалдасан мавлид, зикру, дугӀа гьабизе лъикӀал мажлисал гӀуцӀи, гьел руго кинабго гӀужалъ беццарал, реццарал жал, гьаризе бегьулел жал. Хасго хириял моцӀал, къоял данде ккезарун гьарунани кири цӀикӀкӀунги щола. Амма 40 яги 42 къо тӀубай, яги лъагӀел тӀубай гьабулеб бугиланги абун данделъаби гьари, гьеб шаригӀаталда данде кколареб гӀадат буго. ШаригӀаталдасан бугеб, нилъер динул исламалда жанисан жо гурин абулеб буго гьеб. Хасго шаригӀаталда данде кколаро цо-цо росабалъ гӀадатлъун лъугьараб 40 къо тӀубай гьабулеб бугиланги абун, шагьараздасан росабалъе гӀагарлъиялъул гӀадамал жамагӀаталги ракӀарун рачӀун, гӀемераб бечелъиги хвезабун, кьеркьерал нигӀматалги росун, гӀемералъун бугеб гӀарацги хвезабун, цо хасал мажлисал гӀуцӀула. Гьениб бищун цӀикӀкӀун гьабунаниги, гьабулеб жо букӀунаха, зикру бачуна гьез, пакеталги рикьун, гӀемерил гӀадамалги данде ракӀарун. Гьанже цо-цо росабалъ гьеб 40 къо тӀубай гьабулебин абун бугин бицунеб буго, гьанже Дагъистаналда бугеб жоха гьеб, гӀаракъигицин гьекъолин гьеб мажлисалдаха. Данеги ракӀарун гьеб бакӀалда, гъол гӀурусабазул рукӀунаха нилъеда рихьана поминкаби абун, гъозарелъун гьабулеб жо батила гъоб. Гьелгицин гьарулеб бакӀал ругила магӀарухъ росабалъ. Нилъер Дагъистаналдаха. Гьанже Аллагь цӀунайги гьединал жал берцин рихьиялдасаги, гьединал жал мажлисал гӀуцӀиялдасаги, гьединал жал гьабиялдасанги. Гьанже гьеб къоялъ хварасул гӀагараз гьабулебщинаб харжги, шагьаралдасан эхеде рачӀунел чагӀаз машинаялъе тӀун хвезабулебщинаб харжги, гьеб дагьа-макъа жо букӀунароха, нилъеда лъала гьеб. Кинабниги жо хварасе бищун маслахӀатаб бакӀ къоригӀун батананиха, хварасда гурхӀун гьабулеб жо гьебги батанани, хварав вокьун гьабулеб жо батанани, гьанже гӀалимзабаздаги имамзабаздаги цӀеханани, гьеб гьабсагӀаталъ абула садакъатун жарият, гьеб гӀемералъун бугеб мал тӀад хвезабунани хварав чиясе, лъагӀелалъги, кӀиго лъагӀелалъги гурегиха, гьаб жо хӀалтӀизабулеб бугегӀан заманаялъ гьесие кириги бачӀунеб, кириги щолеб, цебе кквезе майилан гьабураб жоги батулеб садакъаби рукӀуна, лъим бахъи букӀуна, нухал къачӀай, кьогьари, машгитал рукӀуна, мадрасаби рукӀуна, гӀемерал нилъеда лъала, гъодинал хӀажатал жакъа нилъер материальный рахъ хӀажатлъиги букӀуна, материал рахъги гьечӀого рахъун чӀарал гӀемерал объектал рукӀуна, гӀемерал хӀаважал къоригӀелал рукӀуна жамагӀатазул тӀуразе ругел. Гьединаб бакӀалде харж гьарунани, гьев хварав чиясе лъикӀаб буго гьеб. Гурого нилъеца гьагъал гьарулел жал, гьагъал пакетал рикьиги, гьагъала цадахъ бикьулебщинаб гӀемераб гӀарацги батаниги щибхъулебщинаб жо, гьеб жал руго, тӀад вопросительный знак бугеб жо буго, къабуллъилищ, къабуллъиларищ абун. Нахъа суал бугеб жо щибизе гьабулеб, якъинго къабуллъизе рес букӀин жо гьабичӀого. Садакъа сунда абулебалиги нилъеца цебе бицун ана. Садакъа букӀинаха хӀажатав чиясе жо кьеялда абула садакъайилан абун. Гьанже гӀорцӀарав дун цо рокъовеги ахӀун, хӀалица кваназавиялъул кири щиб букӀине, вакъарав чагӀиги росулъ 10-20 рукӀуна. Гъол ахӀун квананани гьеб мехалъ букӀина садакъа. Рокъоб мешками рукӀуна, чакарги букӀуна рокъоб гӀодорлъун, гьединго конфетал рукӀуна дора турулел кваначӀого, лъималазгицин кваначӀого, тӀадеги конфетал кьола рокъоре. Гьедаго релълъун дол кьурал тазикалилан рукӀуна, дол парччаби рукӀуна кьолел, зикру бачунеб бакӀалда, гьезазулги гвехӀ букӀуна дова бокӀнилъ рехун лъун. Гьелдасанги нилъеда гӀалимзабаз, нилъер имамзабазги бицунеб бугеб, гьагъаб рахъ нилъеда тӀаса бищизе лъай гьев чиясул гӀакълу буго гьев жо. Аллагьас нилъее гьеб хварав чиясул ургъелги гьабун, хварав чиясул гъоб жо гьабулев чияс, хварав чиясул бакӀалда живгоги лъей, гьал гӀадамазе бихьизе, гӀадамазе рагӀизе бокьулеб жоялдасанги Аллагь разилъи жиндалъун щолеб жо хварав чиясда цӀикӀкӀун пайда бугеб жо букӀун, Аллагьас тавфикъ кьеги. Хадусеб гьеб какараб гьабулеб пишаласан буго, гӀагарав чи хун хадусала руччабаз лъабго къоялдасан тӀаде хун чӀегӀер бай. Гьанже чанги чӀужугӀадан йикӀуна, нилъеда гьаб заманалъ хаслъула, рихьула, хӀакъикъаталда бугеб унти буго гьаб, чӀегӀераб ретӀелги ретӀун хьвадула. ШаригӀаталда рекъон, чӀужугӀаданалъе эмен, вац, вас хванигицин, лъабго къоялдасан тӀадехун чӀегӀер базе хӀарамаб буго. Диналъул яцал, хӀарамаб буго лъабго къоялдасан тӀадехун. Нилъер шаригӀаталда жаниб эмен хвананиги, вац хвананиги, вас хвананиги, лъабго къоялдасан тӀадехун чӀегӀераб базе, чӀегӀер ретӀел ретӀун хьвадизе. ЧӀегӀер бай абулеб жоги гьеб чӀегӀер ретӀел ретӀел гуро хӀакъикъаталда бугеб. Гьелъулги бицина щиб жо гьеб жо кколебали. Гьанже чӀужугӀадан йигонани рос хварай, гьанже яги росасасанго тӀуянго ятӀалъарай, гьей гӀаданалъени хутӀунха. Гьей гӀаданалда абунани, шаригӀаталда рекъон тӀадаб буго. ШаригӀаталъул гьелда тӀад гьабула ункъго моцӀги 10 къоялъ чӀегӀер базе. ЧӀегӀер бай абулеб жогиха, гьанже гӀадамазул яркий букӀунаха, бадиб чӀвалеб бералъ чиясул йосулеб гъодинаб ретӀелалъ, гвангъараб ретӀелалдасанги, гьуинал махӀал гьариялдасанги, гӀадамазулъ яхъиналдасанги, гъодинаб цо гӀаммаб бакӀалде ун, гъодинаб жал гьарулев йикӀиналдасан цӀунун чӀеялда абулаха чӀегӀер бай абунха. Гьанже гъоб жо рос хварай чӀужугӀаданалда тӀадалъун гьабун буго, нилъеда цебе бицахъе, я эмен хвананигицин, я вас хвананигицин, вац хвананигицин, лъабго къоялдасан тӀадехун гьеб жо гьабизе хӀарамаб буго, гьелдеги кантӀе, диналъул яцал. Амма гъой чӀужугӀаданалда тӀад гьабунаха ункъго моцӀги 10 къоялъ чӀегӀер базе шаргӀалъ. Салат-салам лъеяв аварагас абуна: Аллагьасдаги Къиямисеб къоялдаги божулей гӀадамалъе лъабго къоялдасан тӀаде чӀегӀер базе хӀалаллъуларо, рос хварай чӀужугӀаданалъе хутӀун, гьелъ ункъго моцӀгин 10 къоялъ чӀегӀер базе ккола абун. Гьаб хӀадис Бухариясги Муслимицаги биччараб, щибниги тӀад шаклъи гьечӀеб, сахӀихӀаб кьучӀаб хӀадис буго, диналъул яцал. Гьалдеги кантӀе, гьаб жо цӀакъ кӀвар гьечӀого толеб жо буго, чи хварав гӀадан йигин абун, гӀадамазулда кӀалъайги гьабуларо, рагӀиги абуларо абунани, данде рахъизе хӀадурал руччабиги рукӀиналъ, жиго иманалъ чӀужугӀаданалъ жиндирго иманги бергьун, гьадин гьабилилин абун гуронани, гьеб жо нилъеца хьвадизе гьабиялъ нилъер общество фасад гьабула, шаргӀалда рекъон нилъ хьвадиялъ, гьагъаб шаргӀалъ бихьизабухъе жо гьабунани нилъер общество, яни баракатги цӀикӀкӀуна, нилъер наслабазда гӀумруялда баракатги лъолеб жо буго, гьеб рахъаласанги кантӀе, диналъул яцал. Гьединго шайтӀаналъул квешал гӀадатазда нахърилълъиналдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъеяв аварагас малъараб гьабун чӀей, нилъеда лъалаха, нилъее лъикӀаб жо буго жо хӀакъикъаталда. Гьаб нилъеда гьалзал щурулещинаб, малъулещинаб жо, гьаб жо шайтӀан буго хӀакъикъаталда. ГӀадамазда гъо берцин бихьулеб буго, берцин бихьараб жо гьабизе нилъги гӀедегӀулел руго. ШаригӀаталда данде кколеб бугищ гьечӀищали, я имамасухъ, я цогидал чагӀазухъ, гӀалимасухъ гӀенеккулей чӀужугӀадан къанагӀатги гури ятулей гьечӀо. Гьединаб обществоялъ имамасухъги гӀенеккун гьечӀони, шаригӀаталда данде кколеб жоги гьабулей гьечӀонани, гьей гӀаданалъул лъималаздаги, гьей гӀаданалъул гӀумруялдаги, магӀишаталдаги щиб баракат лъели? Гьей гӀаданалъ какги бала, кӀалги ккола. Гьанже шаригӀат гъолъие жиндие къваригӀараб мехалъ хӀалтӀизабула, а шаригӀаталда рекъон жиго хӀалтӀизе хӀаракат бахъуларо. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Хадусеги буго хварасул гӀагарлъиялъ ва гьудул-гьалмагълъиялъ мегеж тей. Гьебги нилъеда халлъулеб жо буго, гьаб замана цо дагьабго дагьлъана гъоб. Гьанже хӀакъикъаталда гӀалимзабаз хӀалтӀи гьабулеб бугелъулха гъол цо бихьинал, дида лъаларо тӀад хӀалтӀи гьабизе кина бугони рахъалъа бигьа рукӀине къагӀида руго гъозул цо гьеб мегеж толеб жо гьабулеб жо. Хасго гьаб магӀарул гӀадамазул дагьлъана, цебе букӀана гьеб, 90 соназги букӀана, гъолде щвезегӀанги букӀана гьеб мегеж толеб жоха. Гьанже дида гӀемерисеб халлъулеб жоха, цо гӀатӀида ракьалдехун, гъорехун, цо диналъул нахъа ккей хутӀараб бакӀалда, гьединаб бакӀалда руго гьеб мегеж тей хӀалтӀизабулеха. Гьебгиха, хварав чиясул угъри букӀунаро гьасие, мегеж щай тун бугей, гьанже хварав чи, гӀагарав чи хун вуго, мегеж кӀванани, гьанже эбелалъ яги чӀужуялъ яги яцалъ гъоз гӀайиб чӀваларищ мегеж щай кӀварабила абун. Гьанже гъозе, гъол рази гьаризегӀан тараб жоги батула гӀемерисезул гъоб. Амма нилъеда лъалаха мегеж тей аварагасул суннат буго. Гьеб суннат хас гьабун чи хвараб мехалъ мегеж тей шаргӀалъ бицуларо. ШаригӀаталъул тӀахьазда хъвалеб буго, чи хун хадубги, чи хвезегӀан букӀараб жоялдасан батӀияб жо гьабугеян. Цоги нухалъ абулеб буго, аварагасул, шаригӀаталъул тӀахьазда хъвалеб буго, чи хун хадубги, чи хвезегӀанги букӀараб жоялдасан батӀияб жо гьабугеян, ай, пашманлъи букӀа ва цогидаб халкъалда рихьулел хасал гӀадатал рукӀа, гьежал гьаругеян абун. Гьаб жоги нилъее кквезе цӀакъ рекъараб жо буго, нилъеца гьабизе кколеб жо буго. Хадусебги буго гӀадатазул гьабулеб жо, чи хунила рагӀараб мехалъ цадахъ махӀрамияв, щивха вукӀунев, росха, вас, эмен гӀадав, цевесев гӀагарав бихьинчиги гьечӀого руччаби батӀи-батӀиял росабалъеги шагьаразеги зигараялъ ин. МахӀрамияв чи цадахъ гьечӀого, гьебги руччаби хьвадулеб жо буго. Цадахъ махӀрами гьечӀого сапар бухьине исламалъ руччабазе хӀарам гьабун буго. ТагӀзиятги зигара гьабиги суннатаб жо буго, ха нилъеда лъалеб жо буго гьеб. Жакъа нилъеда гьеб тӀубазабизе рокъорги рукӀун, цӀакъ кутакалда кӀола телефоналъ ахӀунги, гьанже йихъван кагъат битӀунги, жакъа бигьаяб заман буго гьабизе, гьаб жоялда нахъе рилълъун гьабунани, гьелъулъги нилъее баракат буго. ГьабичӀого нилъее дарал гьабулел тухтурзабазда данде рагъун гӀабдазаби рихьула нилъеда, гъозие уколал гьарулел, гъози сахлъизе дару гьабурагӀан данде рагъулел рукӀуна гъол, гьезул мисалалда рукӀине бусурбабазе рекъолароха. Хадусебги шаргӀалда данде кколарел жал, балугълъиялде рахинчӀел бесдалалги нахъе тун, цо чи хванани, гьесул нахъе тараб боцӀи садакъа, хайраталъе, дугӀа-алхӀамалъе хӀалтӀизаби. Гьанже гьес шаригӀаталъ малъухъе лъабил бутӀа васияталъе бихьизабун батанани, гьеб васияталда бихьизабухъе хварасда хадуб садакъа-хайратги гьабулеб бугонани, гьеб батӀияб иш буго. Балугълъиялде рахинчӀел бесдалалги нахъе тун гьаб заманаялъ гӀемерисел чагӀазул васиятги букӀунаро, гӀолохъанавги холел руго, гӀисин лъималги нахъе тун холел руго, гӀемерисезул васиятги букӀунаро гъодин гьабила абураб. Васиятги гьабичӀого хварав чиясул тарикаялдасан, ай гъос хун хадуб нахъе тараб жоялдасан, гьев вукъизеги, Аллагьасулги гӀадамазулги налъи борхизеги гуронани, суннатаб садакъа-хайраталъе щибниги жо хвезабизе хӀарамаб буго. Балугълъиялде рахарал гуронани, варисаби гьечӀонаниха, гьел киналго тӀадги рекъон, хварасул тарикаялдасан хварасда хадуб суннатаб садакъа-хайрат гьабулеб бугонани, гьеб бегьула. Ай, гӀисинал гьечӀо, балугълъиялде рахарал гӀолохъаби руго, чӀахӀиял чагӀи руго, гъозул изнуялдалъун, гъос нахъе тараб тарикаялдасан гьеб мехалъ гьабизе бегьула, гьагъаз изну кьолеб бугонани хӀакъикъаталда. Гьезги кьей щакаб жо буго гъоб, хвараб гӀужалда гъоб заманаялъ нахъе дагьа-макъа жого хутӀун батананигиха, гьанже гъоз рази ругин абун абила, амма хӀакъикъаталда гъозие боцӀи-малги цоги-доги дагьаб нукъсанлъи бугонани, гъоб бакӀалъул имамасги, бакӀалъул цо гӀадлу билълъанхъизабулев, жамагӀаталъул председатель гӀунав чи вугони, цо гӀадлу-диван гьабулев чияс, гъов чияс ккун чӀезаризе ккола гъол гъодинаб жо гьабиялдасанги. Щай гурелъул бегьулеб бугонаниги, гъол жиндир нахъе ругел исрилалги нукъсан гьарун гъолъи, гъолдасанги суннатаб садакъа цебе гьабуларо. ДугӀа-алхӀамги гъолда релълъараб жоги гьабила, амма нахъе ругел исрилал мискин хутӀулел ругонани, гьебги лъикӀаб гьечӀо. Гьанже хадусебги буго, нилъеца гьарулел какарал жалдасан, хварав чиясда тӀад хутӀарал Аллагьасул ратананиги, гӀадамазул ратананиги хӀукъукъал, гьанже налъабиха, тӀуразаричӀого гӀадат батухъе хварасул тарика суннатаб садакъа-хайраталде буссинаби, оц-хъвей, гьедаго рекьелъарал пакетал рикьи, конфетал рикьи, чакар бикьи, салфеткаби рикьи, гъолда релълъараб жоялда гъосул тарика хурхинаби, гъосда гӀемерал гӀадамазулги Аллагьасулги хӀакъалги тӀад рукӀаго тун. Хварав чиясул бецӀичӀого как батананиги, кӀал батананиги, рес букӀаго борхичӀого тараб хӀеж батананиги, гьаб хӀеж борхиялъулги рес букӀарищ букӀичӀищали гьабги балагьизе ккола. Яги бахъичӀого хутӀараб закат букӀун батананиги, яги гьесул боцӀуда тӀад чияр хӀакъ налъи батананиги, гьеб киналъулго щибниги жо тӀад букӀун, хварасда хадуб гьес нахъе тараб боцӀудасан суннатаб садакъа-хайрат гьабизе бегьуларо. Гьединлъидал хварасул вакилзабаз, варисзабаз, тарикаялдасан тӀоцебе гьесул хутӀаралщинал каказулги кӀалазулги рецӀизе кколел налъабиги тӀалъун хадусала, ресги букӀаго борхичӀого тараб хӀеж бугонаниги кинабго жоялъул хӀисаб гьабизе ккола. Лъалеб гьечӀунани лъалесда аскӀореги ун цӀехезе ккола, гъосул гьудул-гьалмагъ вукӀуна, гъосул хъизан йикӀуна, лъимал рукӀуна, ругезда гъосул хӀакъикъат-хӀукму лъалел рукӀарал чагӀазда аскӀореги ун, цӀех-рехги гьабун, боцӀуда кверхъаладе гьагъаб жо мухӀкан гьабизе ккола. Цинги киналго хӀукъукъал тӀаса кколевгӀанасеб тарикаялъул къадарги батӀа гьабун, нахъе хутӀараб боцӀудасан васияталъе бихьизабураб жо батӀа гьабизе ккола, лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀун гьечӀебгӀан къадар. Амма васияталъе бихьизабураб цониги гьелде буссинабизе жо, щибниги жо васияталъе бихьизабураб, гьелде буссинабизеги бегьуларо, дун нилъеца цебе бицараб жоялде. Аллагьасулги гӀадамазулги налъаби тӀаса рихьун хадусала гуронани. Цо-цо чияс ирс щолел цо-цо гӀадамазе жив хун хадусала щиб бугониги жо кьеян васиятги гьабула. Дир вас вуго, васасе пуланаб жо кьейин абун букӀуна васият. Гьеб буго, цогидал ирсилал разилъичӀонани, лъабго-ункъо лъимер буго, вас вуго, яс вуго гъосул. Гъол разилъичӀонани, ирсилазе васият букӀунарилан хӀадисги буго аварагасул. Ирсилазе Къуръан-хӀадисатго бихьизабураб ирсалъул бутӀа буго. Нилъеца васият гьабун, пуланав чиясе кьейин абун хъван батананиги, гъо цойги гъосул ирс щолел чагӀи рази ратичӀонани, гъо ирсиласе васияталъул кьейин хъвараб жо кьезе кколаро гъоб, кьолеб жо букӀунаро гъоб. Гьал разилъизе ккола, гъоб аварагас бегьукъараб хӀадис буго. Васият букӀунарин абулеб буго аварагас гъодинан. Гъоб жо ккола батӀулаб жо. Гьанже цинги хутӀараб боцӀи, гьеб ккола варисзабазул боцӀи. ШаригӀаталъ бихьизабураб куцалъ кколесе кколеб бутӀа гьабила, яги варисзаби киналго гӀакъилал, балугъал ратанани, гьез жидее кколеб боцӀудасан лъикӀ бихьарас рес-рекъараб къадар хварасда хадуб садакъа-хайратги гьабила. Варисзабазда гьоркьор гӀакъилал гурел ва балугълъиялде рахъинчӀел ратанани, гьезие кколеб бутӀаялдасан щибниги садакъа-хайратги гьабиларо. Хадусебги, какарал нилъеда гъорлъ хьвадулел гӀадатаздасан, гӀемерал харжалги тӀад хвезарун, мраморалъ яги цогидал хириял гамачӀаз хобал къачӀай ва хобазда тӀад чӀухӀарал мраморалъул занал чӀвай. Хасго къабихӀал какарал бидгӀабаздасан ккола заназда тӀад хварасул суратал чӀвай, сурат бахъи. Хобал къачӀалаго харж гьабураб гӀарцул я хварасе, я чӀагоязе кигӀан гӀайибги дагьаб къадар пайдаялъул гьечӀо. ГӀицӀго вализабазул, шайихзабазул, гӀалимзабазул хобал къачӀала тӀад хвезабураб гӀарац, гьеб гӀарац хутӀун, хутӀараб дов цояб гӀарац гӀадада хвезабураб, я дуниялалда гуро гъолъие гъосие пайда, я ахираталда батулеб къоялъ кири щибниги жо щвезе гьечӀо. Гьезул хобал, дола вализабазул хобал къачӀаялда хвезабураб гӀарцул абунани кири щола, гьеб гьезул зиярат чӀаго гьаби кколелъул, гьедин хъвалеб буго имам Нававияс. Гьабги нилъер гьани цӀакъго гӀурхъулъанги унел чагӀи рукӀунаха, цоял рес бугел бечедал рукӀуна, гъоз гьабула, гьанже гъоза рекъон цо дагь ресалда ругез гьабизе лъугьуна, налъаби гьарунги гьарула, амма гьеб жо нилъее кӀудияб важный жо гуроха хварав чиясда хадуб, нилъеда бицанаха тӀада гьабизе кколеб щиб жо бугеяли, гьеб гощна харжалги гьарун дагьа-макъаб жо букӀунаро гъаб мраморалъул 200-ги, 200-ги рукӀуна кӀудиял заназул багьа. Гьеб гӀицӀго зани чӀванги толаро, сверун кисаки мраморалъ гъобги гьабула, сверун оградаги гьабула, цо кӀудияб батӀияб жо гьабула, гӀадатияв чиясе гьеб гощна жо гьабизе гьечӀоха шаргӀалда бихьизарураб. Гьанже гъодина шагьидзаби ругонаниги, гӀалимзаби ругони, вализаби ругонаниги, гъозул хобал къачӀазе гъоб буго шаригӀаталъ беццизаб бихьизабураб. ГӀамал чагӀияз, нилъала чагӀазул гьеб гӀадада хвараб гӀарац бугоха, гьелдаги кантӀеха, диналъул вацал. Хадусебги шаригӀаталъ какарал нилъеда гъорлъ гӀадамаз хьвадизарулел жоялдасан буго, хварасда хадур чӀечӀидун, ахӀдон, гӀодун, гьаркьал гьарун, гьеб магӀирукъ гьабиха. Нилъеца магӀирукъ абулеб жоха. Дагъистаналда цо-цо росаби руго, бихьиналгицин гӀергӀедун гӀодулел. Чи хвараб мехалъ, гурхӀалил магӀуялда магӀу баккиги гӀодиги гьеб шаригӀаталъ гьукъараб гьечӀо, какун гьечӀо гьеб. Амма къватӀирехун гьаркьал рагӀуледухъ чӀечӀеди, гӀоди шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо буго. Гьеб жоги нилъеда лъазе ккола. Руччаби ругонаниги, бихьинал ругонаниги, хвел кинабго жо Аллагьасдасан буго. Нилъер чиясул гъолде сабру гьабиги, гьанже Аллагьасул рахъалдасан букӀин лъан хадусала гӀемерго бигьалъула чиясе. Гьагъаб жо лъугьине рес гьечӀого, сабаб гьечӀого лъугьине букӀараб жо буго, Аллагьасул къадар буго, бацӀцӀадго бачӀараб абун нилъеца къабул гьабунани, гьебмеха бигьалъула, къабул гьабизе кӀвечӀунани, къабул гьабизе кӀунгутӀиги нилъер шаригӀаталда нилъ ритӀун хьвадунгутӀиги, нилъер как-кӀалалъул иш загӀип букӀиналъул гӀаламат буго гъоб. Как-кӀалги битӀун бугел, шаргӀалдаги битӀун хьвадулел чагӀазе цӀакъ бигьалъула гъоб. Загьиралдаха жанихун къулчӀун тезеха, загьиралда гьаркьал гьариялдасанги, чӀечӀидиялдасанги, ахӀдиялдасанги, гъо шаргӀалъ какараб жо цебе гьабиялдасан гьукъула чиясул рекӀелъ бугеб иманалъ, гӀамалалъ. Гьанже хадусеб, цо-цо росабалъ хадусеб какараб жо буго, магӀи рокъореги ахӀун, магӀу гьабизе тӀамулел хасал руччаби рукӀинги, магӀихъаби руччаби рукӀинги. Гьебги нилъеца цебе цебегӀан дарсада бицун ун букӀана гъо магӀихъаналъ ячиналъухъги, гъолъие мухь кьеялъухъги бугеб хӀарамлъи гьей ячинги, гьанже гьел бакӀалдани харжал хвезариги, гьеб кинабниги жо шаргӀалда хӀарам гьабураб боцӀи гӀадада хвезаби буго. Гьениб гьеб гьелъие кьезеги бегьуларо, гьей гӀадангун цадахъ гьениб хӀалтӀи хьвадизеги бегьуларо, гьениб чӀезеги бегьунгутӀи. Гьанже гьей гӀадан нахъе къотӀизе ккейги, гьеб кинабго нилъеца бицун ана. Гьелъие бугеб гӀазабалъул хӀакъалъулъги, гьеб гьабулел чагӀи ратананиги, гьелдеги кантӀе, диналъул вацал, хӀакъикъаталда гьеб жо цӀакъ кутакалда къиямасеб къоялъ, дуниял жакъа дуниялалъул рокъоб щолеб дагьабго шагьи-кабикалдалъун махсародеги ккун нилъго нилъеца къиямасеб къо нилъер тӀаде цӀалеб буго кӀудияб гӀазаб-гӀакъуба, къварилъи. Аллагьас цӀунаги гьелдасан. Хадусебги нилъер Дагъистаналда тӀубитӀараб, какараб, шаргӀалда данде кколареб гӀадаталдасан буго тагӀзияталда, гьанже квер кьеялдаха данделъун рукӀунел гӀемерисел гӀадамаз боцӀул, дуниялалъул харбиде руссун, чияда нахъаса гъибат, бугьтан гьабун, я жидее, яги хварасе гуронани, зарал гуронани, щибниги пайда щоларедухъ заман гӀадада хвезе гьаби. Нилъеда гьеб жакъасеб къоялъ жаниб бихьулеб буго, нилъер тагӀзияталда жаниб щибниги пайда гьечӀеб хабар гӀемерлъулеб букӀин. Рихьана цо-цо кӀи-кӀи росаби цо 5 минуталса 10 минуталса 10 минуталде фатихӀа рехун, алхӀамги, къулгьуги, къулагӀузабиги, салату фатихӀги хварав чиясул рухӀалдасан цӀалулеха. Гьанже гъолда гьоркьоб замангицин гьагъаб жо бугоха, дагьаб жо, гъолда гьоркьоб уни 10-15 батани, бащдаб сагӀат батананиги, замангицин бицинчӀеб жо толаро щибниги, кӀал щвезабичӀеб жо толаро, бер щвезабичӀеб жо толаро. Гьединаб жо нилъеца гьабулеб букӀиналъ, гьагъал тагӀзиятал уже хӀарамлъулагъул. Гъол мажлисал жалго хӀарамлъулагъул. Нилъер мазгьабалда гъодинал жал гьаризе гьечӀо, цо-цо имамзабазул загӀипаб бакӀ батананиги, хамсал гӀадамал тӀаде рачӀун чагӀазе бигьалъиялъе, гъодинал жоялъе гӀуцӀизе ихтияр кьунаниги, гьагъалгощинал жал какараб жо гъорлъ кколеб букӀиналъ, гъол жал хӀарам гьарула. Нилъецаго гьарулел гӀамалал буго. Гьанже гъолъула гӀаксалда, нилъеца гъоб бакӀалда жаниб, исламалъулги бицани, какалъул бицанани, данделъиялда вахъун имамас кӀалалъул бицани, гъобал данде ракӀарун ругегӀан заманаялъ, вагӀза-хабар гьабунани жо, гӀодор рукӀунго чагӀазе какалъул цӀехана, бахӀс гьабуна, гъодинаб мажлисал лъугьанани, гъоб тагӀзият гӀадамал рачӀунел тӀаде рачӀарал чагӀазе гъоздаги диналъул бичӀчӀи щвела, гъозиеги бихьила, цо чияс гьабун толарелъул гъоб цо-цояз бецин бихьун гъобузги босила гъоб. Гъодинаб нилъеца гӀадатлъун битлъинабунани, гъоб рахъалъ мажлисал гӀунцӀи гьебмехалъ бецаргицин лъугьина. Гъоб гӀадамазе цӀакъ-цӀакъ бокьулелъул гъоб тагӀзиятал гӀунцӀизе. Гьанже гъоб бакӀалда гъодинаб жо гьабулеб бугонани, вагӀза-хабарги щолеб бугони, пайдаги щолеб бугонани чӀагоясеги, хӀатта чӀагоясе щун букӀинаро гъоб, жив хварав чи сабаблъун гӀадамазда гӀелму малъулеб бугонани, гъосул тагӀзияталде рачӀарал чагӀазда, гъо хварав чиясеги кири букӀине гуро гъолъул. БукӀинарищ? Гьеб мехалъ, гьеб гьале, гьеб рахъ хӀалтӀизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьеб жо хасго имамзабаз гьабизе кколеб жо буго гьеб. БакӀалъула имамзабаз. ВачӀинеги вачӀун, гьагъаб вагӀза-хабар нилъеца мажгитахъги гьабула, рузман къоялъги гьабула, бакӀ-бакӀалаги гьабула, амма бищунго къабуллъизе гъоб шансал ругеб бакӀ, гьалагъадна чи хвараб бакӀалда, цӀакъго цо бухӀараб хвел абула, гӀолохъанаб хвел хвараб бакӀалда, гъоб бакӀалеги ун, цо кӀвахӀаллъичӀого, хӀалихьалъичӀого, нахъегӀан къанчӀечӀого, имамас хӀадуризеги хӀадурун, гьагъаб бакӀал жанив вагӀза-хабарги кинабго жо бицунеб бугонани, нилъер гьаб халкъ гӀемерисеб батӀайса хьвадизе буго. Гьел нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, гьагъаб жо гьагъадасахун бачизе. Гьагъаб жо имамзабазда бараб жо буго гӀемераб гьанже. Хадусеги буго шаргӀалда данде кколарел нилъер Дагъистаналда ругел жаласан, цояс гьабулеб бихьун, гьесдасан дунищин къунчӀелей абун, гьесдаги бугесги гьечӀесги гӀемераб харжги гьабун, чӀахӀи-чӀахӀиял садакъаби гьаризе лъугьин. Гьанже суннатаб садакъа ккола щивав чияс жиндирго ресалда рекъон гьабулеб жо. ГӀадамаз гьабулеб бугилан абун, цо жо гьабизе лъугьиналъул ахираталда щибниги хайир щоларо, ният бацӀцӀадаб гьечӀеб гӀамал Аллагьас къабул гьабуларелъул. Дица бицана, диналъул вацалги яцалги, нужеда, щай нужер гӀамал бацӀцӀад гьечӀеб, Аллагьасе гӀоло кин гьечӀеб гъубали, щайгурелъул, дидаги рагӀана, нужедаги рагӀун батила, чи хвараб мехалъ, цевеса хварав чияс щиб жо кьурайин цӀехола. ЦӀехолареб батанани, нужеца нужедаго абе цӀехоларищ, нилъецаги кьезе букӀине, гьебали гьеб буго, гьеб Аллагьасе гӀоло гьечӀеблъиялъул гӀаламат. Аллагьасе гӀоло бугонани гъо чияс жиндирго ресалда рекъон жо бахъун къотӀе бикьила. ГьечӀого, ГӀалица гьадин гьабуна, ГӀумарица, дуда цебе бугезул добгощинаб жо букӀана абизеги абун, нилъеца гьагъазда рекъараб садакъа-хайрат гьабула, гьеб жо Аллагьасе гӀоло бугеб жо гуро. Аллагьасе гӀоло кколаро, Аллагьас гьеб къабулги гьабуларо, Аллагьасе гӀоло гьечӀелъул нужер гьеб. Нужеца кӀалалъ абула, Аллагьасе гӀоло буго абун, нуж жакъа дуниялалда махсароде кквела нужеца. Нужеда бицунеги кквела, имамзабиги кквела, Аллагь махсароде кколаро. Нужер рекӀелъ бугеб жо кинабго жо бихьулев вуго Аллагь. Нужер Аллагьасе гӀоло букӀараб, нужер ресалда рекъон кьун толаан нужеца ГӀалицаги ГӀумарицаги щиб кьуралин цӀехечӀого. Гьеб цӀехеялъ буго кьола гьеб нужер Аллагьасе гӀоло гьечӀелъи. Дов ГӀалицаги ГӀумарицаги абур гьабураб жо гьабизе гӀадамазул кӀалухъ рахъичӀого рукӀине. Гьеб буго гьелъул бугеб жо. Гьал гӀадатал гьаризеян лъугьун, дагьал гӀадамалищ ругел налъукье ккун, чара бухӀараб хӀалалде ккарал. ХӀакъикъатал руго гӀемерал, гьадаже гьаб хварав чиясул гьал гӀадатал гьарулаго, нахъе кьезе гӀарац ккараб меха, нахъе кьезе ресги ккечӀого, нахъе кьезе букӀине кредитал росарал чагӀи руго, минаби гьоркьо арал чагӀи руго, хвел букъулаго абун. ГӀемераб бакӀалде кколел руго, гьеб жо гӀадамал балагьалъукье ккеялъе, гьанже жакъа цо рес бугев чияс гьабулеб имамасда тӀасанги вахъун, дир рес буго, дица гьабиларищ абураб жоялъ гьабулеб хӀалтӀи, гьабулеб жо, гьале гьагъаб жоялъ, гъов чиясе кири гуро букӀине бугеб, хӀакъ букӀине буго, гъосда релълъун цоги чагӀиги лъугьунел рукӀин, гъосдаги лъалаго. Гъов жо гьабизе лъугьанани, имамас абухъего гӀодовсун чӀанани, гьагъаб тагӀзияталъул заманги къоги лъабго-ункъо къоги унги лъугӀун, ресги батанани дур, хӀакъикъаталда хварав чиясда хадуб садакъа-хайратги дуе бокьун батанани, гьагъал гӀадамазул бералги кӀалалги гӀодор руссараб заманалъ гьанже гьабе дуе кигӀан бокьаниги садакъа. Гьукъарав чи гьечӀо. Гьагъалдаса хадуб щай гьабулареб? Цо-цо росабалъ руго бугебщинаб хъизана цо-цо кило росулъа чакаралъул, пиринчӀалъул яги гьанал бутӀа гьабун садакъаби гьари гӀадатлъун милъахъараб. Гьанже 1000 хазесда бугеб рукъ бугони, нужеца хӀисаб гьабе гьеб жоялъул, 1000 килограмм чакаралъул босе, 1000 килограмм конфеталъул босе, 1000 килограмм, килограмм чӀуни полкилограмм гьаналъул гьабе. Гьеб жо дагьа-макъа харжалищ ругел? Гьеб жо гьабизе кканани чанго миллион инари чиясул. Гьединаб миллионалги хвезарун, гьеб жоялдасанги нилъер росулъ батула балагьараб мехалъ, цо мажгит батула букӀине кколеб къанжани, я жани лъим бачараб букӀунареб, къачӀан жаниса лъикӀ гьечӀеб, гъоркьа тӀамулеб жо лъикӀ гьечӀеб, яги цо жаниса хинлъизабизе бажаруларел, яги мажгит батула налъукье ккун, токалъухъ батула гӀемерал кьезе харжал. Гьеб щинаб кинабго жоги жамагӀаталъул общий маслахӀаталги балагьичӀого, чияс вахъун бокьараб суннатаб садакъайин абун, суннатаб садакъаги нилъеца бицун ана, гьеб садакъаго кколареб хӀалалъ гьабула гьеб жо. Цо-цо бакӀалдайин абуни росулъ бугеб рухӀ рикӀкӀун бикьараб гӀечӀого, гьеб росу бахун къватӀибехун ругел росдал гӀадамал рикӀкӀунги бикьулеб буго. Гьединал гӀадатал цӀунун гьарулел садакъабазе кьолеб аза-азар миллионал гъурщал мадрасабазеги, мадрасалал ругел мутагӀилзабазеги, гӀелму малъулел мугӀалимзабазеги, гӀелмуялъул тӀахьал тӀоритӀизаризе, гъозие квер бакъизеги, гъо тӀахьал рахъизеги, жакъа гӀелмуялъул дагьал тӀахьалищ къоригӀун ругел мутагӀилзабазе, мадрасабазде гъолъие биччалеб букӀаравани нилъеца, асалан газета хъвазе биччалеб букӀаравани, жакъа мисалалъе гӀодорги рукӀун, дора бусада унтун ругел херал чагӀазул пенсияги кодоб ккун, гъобги чӀун руго, ккун чӀун руго гӀемерал чагӀи гъо хвараб мехалъ рукъизе абун. Росулъ гьарулел ругел, мисалалъе, сборал рукӀуна батӀи-батӀиял, мажгитал балеб букӀуна, унтарасилаб букӀуна, гъов жоялдасан гъов хварав, унтарав чиясе гъов информационный блокада гъосиги гьабун, гъосухъе жоги щвезе биччачӀого, садакъа гьабулеб буго, дуца кьелищ абураб жогӀаги гъосдаги абичӀого, гъосул моцӀи-малги ккун чӀолел руго гӀадамал. Гъозда лъазе ккола, гъо унтарав чиясда гъосдаги абизе ккола, ле, гьадинаб садакъа гьабулеб буго, гьаб жоялъ лъикӀаб рахъалда букӀине гъов чияс кьолелъул лъанха, кьечӀого букӀине гьабулеб жо букӀуна гӀемерисезе гъоб. Асалан газета хъваялъулги гьелда релълъараб жоги нилъеда лъалеб буго, нужеца хӀисаб гьабе, жакъа нилъеца хъвараб, нилъерго мацӀалда хъвараб газета, доб сабаблъун дове Россиялде цоги газета битӀулеб буго дагӀваталъе, щолеб буго дове бикьизе, чӀобого кьезе рес кколеб буго нилъее. Гьеб жоялъ гьединаб давла нилъеца гьадигӀанго простого биччан толеб буго. Нилъерго къарумлъиялъги, нилъерго хӀалихьалъиялъги, нилъерго цо нилъерго нафсалдасан жо тӀезабизе кӀунгутӀиялъги. Аллагьас гьаб бакӀалаги цо нилъерго сахаватлъиги бихьизабун, доб кьезе Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъеда нилъ боржуларого руго аварагасул хӀадисал, нилъеца додинаб рахъалде садакъалде кьураб, мисалалъе, лъикӀаб рахъалде, имамас бихьизабураб рахъалде, мутагӀилзабазе бугониги, гӀалимзабазе бугонаниги, нухтӀе бугонаниги, иццалде бугонаниги, кьоялъе бугонаниги, додинаб бакӀалде кьураб гӀарацалъ нилъер мал гьадигӀанасаги къадаралъ нукъсан гьабуларо абулеб буго аварагас. Я, нилъ аварагасул рагӀиялъги божуларо хӀал буго нилъер лъугьун. Нилъее къваригӀун буго бечелъи, къваригӀун батани кье садакъа Аллагьас, нилъее тӀабусу кьезе буго, бечед гьаризе руго нилъ Аллагьас. ГьечӀищали хӀал бихьи гьабе нужецаго. Кье кьунагӀан нужее тӀаде Аллагь кьолев Аллагь вукӀине вуго. Гьанже хадусебги буго, нилъеца гьарулел гӀадатазда данде кколарел жалдасан хириял къояз Хабаде унеб мехалъ чияр бихьиналги руччабиги цоцазда жура гъуран, цадахъ мадахъго ин. Амма махӀрамияв чинго цадахъ жидерго гӀагарлъиялъул хварал гӀадамазул, шайихзабазул, вализабазул, гӀалимзабазул хабаде ине руччабазе бегьунгутӀи гьечӀо. Жидерго берцинлъи загьир гьабуларедухъ ретӀел къанги унел ругонани, амма унел гьечӀонани гьебги бегьилароха. Гьедин ретӀа къачӀого хабаде инев хасго гӀолохъанал руччабазе какараб буго, карагьатаб буго ине бегьиларо, рас-малъ квачӀги бахъун, гъуре хабаде иналъул щиб пайда бугеб? Хасго шагьаралдаса рачӀарал цо диналъул кӀвар гьечӀел чагӀи, гӀагарав чи хвараб мех росулъ рукъуралъул гӀемерал, гъо хабатӀе гъудин уна гъо цо хӀалицаго къан цӀацӀан цо бакӀалде дагьмакъаб гурдеги баккизабула гъоз, цо вокье къадамун чӀолари цо расги букӀуна бурул нусабго рахъалдасан. Гьагъадинаб сипаталда хабаде гӀадан гӀеги йиччазе кинда лъаларо нахъа чагӀи иш рукӀунарел, гӀемераб бихьараб сурат буго гьеб. Гьелъги щивниги хварав чиясе пайда гьабулеб жо гуро, гьелъие хварав чиясе пайда къорогӀун батанани. Хадубги какараб тӀабигӀаталдасан буго, жаназа къватӀиб босилалде цебе жаназаялда тӀадеги-тӀадеги руссун руччабаз гӀодиялъул гьаркьал рахъинари. МахӀрамиял гурел чияр чагӀазе, руччабазе букӀа, бихьиназе букӀа, жаназаялъул гьумерги загьир гьабун, гьелда тӀаде руссине хӀарамаб буго. МахӀрамиял гурел бихьиназда руччабиги, руччабазда бихьиналги тӀаде руссине хасго хӀарамаб буго. Хадусеги нилъер диналда данде кколареб халкъалда гьоркьоб хӀалтӀизарулел жал руго. Жаназа къватӀиб босун хадусала нухда гьебги чӀезабун, сверунги чӀун зикру бачин, яги гьумерги загьир гьабун, жаназа хабаде боси, яги гьеб хобалде босулаго хварасул гьумерги загьир гьабун, гьелда кверал рахъи. Гьаб бугеб буго, хӀакъикъаталда бакӀ-бакӀалда буго, гьеб нагъуго диникълъиги бугеб, гӀадамазе диналъул жоги жеги бицинчӀеб, щвечӀеб бицаниги къабулги гьабизе бокьичӀеб, гьадин росабалъ буго гьаб жо бакӀ-бакӀалда хутӀун нилъер Дагъистаналда жеги. Гьебги какараб жо буго, гьебги бихьун хадусала гьебги инкар нилъеца ккечӀого бегьилищха? Хадусеги буго, хобги бухъун, жаназаги чурун, кинабго жо тӀуман хадусала Къуръаналъул жузал цӀалун лъугӀизегӀан яги рикӀкӀадаса гӀагарав чи тӀаде вачӀинегӀан щвезегӀан абун жаназа букъичӀого тей. Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас амру гьабуна жаназа хехлъизабиян ва хехго букъеян. Нилъ гӀадат кколел чагӀийищ нилъее къваригӀараб жо шаригӀатищ бугали, гьебги нилъедаго лъазе ккелаха. Гьелда рекъон нилъее жазаги букӀине буго къиямасеб къоялъ. Хварав чиясе лъикӀлъи хабалъ буго хех гьабун. Хадусебги Дагъистаналъул цо-цо росабалъ гьарулеб бугила абулеб буго, хварасул хабада аскӀор рахъун чӀун гьев ракӀалде щвеязе абун гӀаркъел стакаби рорхи. Гьебги ккола капурзабазул нилъеца бицахъе дов къабихӀ дозаса росараб пишаб гӀамалалдаса тӀабигӀаталдасан ккола. Жеги цо-цо росабалъ бугилан бицунеб буго, хварав чиясул эбел, яц, чӀужу, ай цересел гӀагарал руччаби, зигараялъе рачӀунел руччабазда дандчӀвазе тӀубараб къоялъ рукъ бакьулъ рахъун чӀун эхетун чӀолеб гӀадат бугилан абун. Гьеб буго гӀадамазда зулму гьабуйчӀи, гьадинго балагь ккараб гьечӀого къоялъ рахъун чӀезаре ханжил чагӀи. Гьеб гӀадада свакай гуронани хваразе я чӀагоязе, я нахъе ругезе пайда бугеб жо гуро, гьебго сурукъаб гӀадат буго гьеб. Хварасул цересел гӀадамазда гурхӀизе лъидал кколел нилъеда бихьизабун бугеб, гъодасан гьечӀищха кванил ургъелги, цоги жоялъул ургъел гӀаги нахъе босейин абун иш кӀуй баккизабизе хварасул рокъо лъабго къоялъ щай карагьат гьабун бугеб. Щай гурелъул гъосдасан ургъел мадугьалзабаз нахъе босизе бихьизабун буго гъоб. Гъодинаб жо гӀаги гьабейила гъосда аскӀобил абулеб жоха, гъол чагӀазда тӀад гъоб гӀакъуба кьей гьечӀищха лъабго къоялъ гъонор рахъун чӀезариги. Гьанже жаназа букъизе хабаде арал чагӀи щибго кӀвар гьабичӀого хабада тӀасан хьвади, гьезда тӀадго гӀодор чӀей яги рахъун чӀей. Муслимица бицараб хӀадисалда буго, цӀадул хӀинихӀалда гӀодовги чӀун, гьелъ ретӀелги бухӀун, гьеб цӀа тӀомалде щвей лъикӀ буго, хабада тӀад гӀодов чӀеялдасан абун. Рес къотӀараб хӀалалде кканани, хабада тӀасан ине хӀарамаб гьечӀо, яги тӀокӀаб нух батичӀонани. Доба хун, луцера гӀалда буго хабалда чи вукъараб бакӀ, вукъулеб бакӀги, жаназаги добе доба тӀасан босизе кколеб буго, жаназа босизеги, гьедин гьабизеги гьеб батӀияб жо буго. Гьанже гъов вилълъунеб мехалъги нилъеда лъалаха хабалда тӀад чӀеялдасанги кӀиго хабалда гьоркьоса бакӀ букӀуна ва вукъичӀого чи кӀиго гьоркьо цо натӀ гӀадинаб бакӀ букӀуна гьоркьо тара гъобаласан хьвадун унги, хоб бакьулъа довехун инчӀого, гьадин сах ун, гьадин сах ун, хобалда ахадаса ун, заниялда нахъасан ун, бакьулъа эхеде ун, цо санагӀат гьабизе ккола чияс жиндирго хьвадулеб бакӀалде, къоригӀараб бакӀалде щвезегӀан ине кканани, бокьухъе гъвал тӀад хӀайван гӀадин хьвадулев вукӀин бегьуларо. Абулеб ишха нилъее гьаб цӀа тӀадеги бортун, нилъер тӀом бухӀизе нилъее лъикӀаб бугин, гьагъал хварал чагӀазул хабада тӀасан иналдасан абун. Гьанже хадусебги, хабзал сверун къачӀого тун, гьенибе боцӀи гъун, гьаби риччан тун, гьел чорок гьари, хабзалалъе рищниялъул чороклъи ине биччай. Гьединаб росдада цо баракат гьечӀолъи щучӀого хутӀуларинги буго. ХӀадисал буго, чӀагояв чиясе къварилъи, зиян, захӀмалъи гьабулебщинаб жоялъ хварав чиясеги гьабула абун. Гьединлъидал хобал цӀакъ кӀвар кьун рацӀцӀад гьаризе цӀунизе ккола. Свере къачӀого танилел ругонани, мухӀкан гьечӀого толел ругони, лъала хӀайваналги рачӀуна тӀаде, гьелдаго релълъун, тӀубаса гьороца гӀемераб лишний жоги бачӀуна тӀаде, доб кинабго жоялдаса цӀунараб букӀине сетка бугониги, къед бугонаниги, цо хасал къараб бакӀ букӀине ккелаха. Гьанже исламалъул шайих, кӀудияв имам Давудул Ашашияс Дагъистаналъул цо росдал жамагӀаталъухъе битӀун бачӀараб цо кагъаталда гьадин хъвалеб буго: «Нижеда рагӀана нужер хобалал чӀунтун нажасго ругин, гьенире жанире лъугьун хӀайванал кваналел ругин абун. Нужеда тӀадаб буго гьел хӀайванал хабзалалъе иналдасан мухь кьунгицин гьукъизе, нажаслъиялдасан хобал рацӀцӀад гьаризеги, нужер рес бугегӀан къадаралъ. Гьел хабзалалъ нужер умумулги, улбулги, вацалги, яцалги, лъималги руго. Нуж Аллагьасукьа хӀинкъа гьезие къварилъи бугеб жо гьабиялдасан. Хварав чиясе къварилъи бугеб жо гьаби кутакалда хӀарамаб жо буго абун. Нуж цӀуне Аллагьасул гӀазабалдасанги, гьесул балагьалдасанги, гӀемерисел балагьалги хваразе къварилъи гьаби сабаблъун, гьезул хӀурмат цӀунгутӀи сабаблъунги рачӀуна. Хоб мерхьинги, хоб мерхьун унев чи виччан тейги, хӀайванал хабаде мерхьине риччайги, гьеб Къуръан-хӀадисалъго хӀарам гьабураб жо буго. ТӀагӀун, ваба унтиги, гӀемерисел хваразул хӀурмат тей, гьезие къварилъи гьаби сабаблъун бачӀуна гӀадамазеги хӀайваназеги. Аварагасул дугӀа Аллагьасда аскӀоб къабулаб буго. Нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, я гӀакъубаялъул бетӀергьаби, нужеего талихӀ щвезе, бетӀараб нур, нух ккурасдаги Аллагьасул салам лъеги». Фатавул чӀохъи абураб тӀехьалдасан босун буго гьаб, 64 гьумералдасан. Дагъистаналда чанго росу буго хабзалалъе жанире хӀайванал риччан тарал ва хабзалалъе нажаслъи бачӀунел. Гьезги пикру гьабизе ккола гьаниб хъвараб жоялъул. БачӀуней абулеб жо хадуб, нухдасан бачӀуней лъим бугони, жо бугони, дуе ханух кида бичӀого хабаде биччайха, гъолдаго цанат лъала ракки букӀуна, ухтӀа боцӀи хьвадараб бакӀалдаса гьагъаб жо хабатӀе бачӀуней бугонани, гьеб нилъер росуялъеги баракат гьечӀолъи щвеялъе сабаблъун букӀунеб буго нилъер бихьана ханжи. Хадусебги, хварав чиясул гӀунгутӀаби загьир гьаби. ХӀадисалда буго, нужеца хварасул лъикӀал гӀамалал рехсе абун. Хварасул гӀунгутӀа загьир гьаричӀого тезе ккола руго гьанилъеца. Гьанже цо жо батӀияб жо буго, гӀунгутӀаби абулеб буго, мисалалъе, черхалда батананиги, гъосул гӀамал-тӀабигӀат букӀун батананиги, гъо чи дугӀа гьабиялдасанги, гъосе цо жоялъ нахъе къалилъул гӀадамал, гьадинаб квешаб тӀабигӀат хасго цо диналъул кӀвар агъаз бугев чияс гъосул квешаб тӀабигӀат гӀамалал реццулел рихьана ва гьев чи квешав чи вукӀуна нахъе кӀанчӀо цӀезеги бегьула чиха. Гьадин чӀечӀого рукӀине, гъосул лъикӀаб тӀабигӀат гӀамалги реццун гъодин те батӀияб жо бугоха, цо жо батӀияб буго, гьанже гъос гьабулеб букӀараб пишаха, мисалалъе, гьекъолдулев вукӀана, гьадинаб жо, гӀадамал цоги нахъ чӀвазе рукӀине, гъодинаб жоялдаса гьукъине насихӀаталъул къагӀидала аби батӀияб жо бугоха. Гьаб жо кӀиябго нилъеца батӀа бахъизе ккола, насихӀат гьабиги, къватӀи чӀвазавиги. КъватӀи чӀвазави гуро, гъоб насихӀаталъ нухда бегьананиги, бицинчӀого таниги лъикӀаб буго гьеб. Цо-цо росабалъ хабазда тӀасан хер беццулеб буго хӀайваназе. Хабазда тӀад бугеб хер букӀа, гъветӀ букӀа, гьеб гӀурччинго, гӀатӀго бугегӀан заманаялда беццизе, къотӀизе карагьатаб буго. Ибну ХӀажарас хӀарамун бугиланги абула. Гьеб гӀурччинго бугегӀан заманаялда гьелъ тасбихӀ гьабула, гьенире малаикзабиги рачӀуна, гьеб хабада тӀад бугеб жо хварасул милк ккола. Гьесие заралияб жо гьабизеги бегьуларо, амма бакъван хадуса бегьула. КӀиго хабада гьоркьоб бугеб гӀурччинаб хер беццизеги бегьула, хабада тӀад бугеб бегьуларо. Гьелдаги кантӀизе ккола хобал реццулел росабазул жамагӀатал. ГӀемерисел бакӀал реццула гъол, гьанже мисалалъе, гӀемерисел бихьана ихдал гьадина заманаялъ уже гӀурччин хер баккилалда данде тӀабугар бакъвараб хер инебзе, гьеб жо батӀияб жо буго. Гьанже хасалихълъи букӀаго, мисалалъе, нилъеца сентябралда, августалда буго нилъеца херги беццулеб, нахъе хасалиялда бакӀ хӀадурулеб бакӀ. Гъодина заманаялъ гӀадамаз ихдал беццуларелъул гъоб, беццуларин абун, гьанже нахъратилалъе беццулеб букӀиналъ, гьебмехалъ кьола бакӀ-бакӀалда гъол бегавуласги, имамасги гӀадамазухъе биччала гъоб беццизе. Гьеб жоялдасан цӀунейилан абулеб буго, гъоб гӀурччинго букӀана заманалъ, гъоб хвезабизе хабада тӀасан, гъоб чиясул милк, хварав чиясул милк буго гъоб. Гъода хъвазе бегьулеб гьечӀоха. Цоги кантӀизари, чи хварав ГьечӀого цо-цояз киса-кирего росабалъги шагьараздаги ракӀалда гӀагарлъи, гьудул-гьалмагъзаби, лъалел-лъаларелги, амма гьезда гьоркьов хварасда жаназаялъул как базе унел гӀадамал цӀакъго дагьал гурони рукӀунаро. Гьаб нилъер гьаниги буго, рачӀайилан мурахъ хӀалица рехъихъизе ккола жаназа как базе, жив какичи гурони чӀуна-чӀоло чи. Хварав чиясе гьесдасан тӀад жаназаялъул как баялдасан кӀудияб сайигъат гьечӀо. Хварасухъ дагьабниги ракӀ бухӀарал гӀадамаз жаназаялъул как базе ккела, гьеб базе лъаларес лъазабизеги ккела. Гьединго росулъ вугевщинав чи къаси-къад хабаде къулгьуялде хьвадула, амма как ахӀулеб рагӀанани, гьезда гьоркьосан жамагӀаталде как базе мажгиталде цӀакъго дагьал гурони гӀадамалги рачӀунаро. Гьелъги бицуна гӀадамазул гӀемерисел чи хвараб бакӀалде хабадеги Аллагьасе гӀололъун гурел, гӀадамазе гӀололъун хьвадулел рукӀин. Хабаде зияраталъе къулгьуялде хьвади лъикӀаб суннатаб жо буго, амма мажгиталде ин аза-азарцӀул кири цӀикӀкӀун щолеб жо буго, цӀикӀкӀараб жо буго. Аллагьас нилъ гьесизареги, шаргӀалъ бихьизабухъе хварав чи тӀовитӀизе, гьесиеги нилъееги пайда кколедухъ гьесда хадуб гьабулеб садакъа-хайратги гьабизе. والحمد لله رب العالمين.